Tere õhtust! Kas teie teate, kuhu tuleb viia majapidamisest tekkivad ohtlikud jäätmed? Kui te olete mõelnud oma kortermaja hoovi aia rajamisest, kui te ei ole idee teostamiseni veel jõudnud, siis nüüd on õige aeg küsida selleks linnalt toetust. Tallinna uudised reedel 16. aprillil alustavad. Sel nädalavahetusel avatakse Tallinnas Vismari tänaval ja Vana Rannavärava tänaval uued ohtlike jäätmete kogumispunktid. Eks siis kõik ohtlikud jäätmed, mis nii-öelda kodumajapidamises tekivad, et ka näiteks kõik pakendid, millel on siis mõni selline ohtlike jäätmete märgis peal, neid me siin vastu võtame. Praegu on paras aeg mõelda kortermajade ümbruse haljastusele. Linn toetab tänavu sooviavaldajaid kokku 24 000 euroga. Hetkel on ju kõik õigem aeg ka alustada muruparandusega. Tallinnas saab algaval koolivaheajal õppetööst pead tuulutada nii virtuaalsete kui ka vabaõhutegevustega. Me iga reede tegelikult postitame oma Facebooki kanali kaudu siis igasuguseid nippe, kuidas aias tegutseda. Ja kui ikkagi isu on nii suur, et tahaks näpud juba mulda panna, siis võib meie muuseumi miniaeda kohale ka tulla. Kas teie teate, kuhu viia kodumajapidamises tekivad ohtlikud jäätmed? Üks võimalus on viia need jäätmejaama. Et aga teha pealinlastele ohtlikest jäätmetest vabanemine lihtsamaks, on alates homsest Tallinna kesklinnas avatud kaks uut ohtlike jäätmete kogumiskonteinerit. Mida te teete ohtlike jäätmetega, mis on koju jäänud? Nagu patareid või? Näiteks. Patareid viin, patareid kogumispunkti. Sorteerin kodus ja siis lähevad erinevasse prügikasti. Täna on siin uks veel kinni, aga alates homsest saab siis konteineritesse ära tuua kõik ohtlike jäätmete jäägid, mis kodus on, näiteks siis kodukemikaalide jäägid või siis vanad patareid. Vismari tänav 13 ja väike Rannavärav 6 parklates asuvad uhiuued ohtlike jäätmete konteinerid hakkavad esialgu lahti olema igal laupäeval ja pühapäeval kella 10:30. Ära saab anda kõike, millel peal ohtlike jäätmete märgis. Kogumispunktides ootab ees ka inimene, kes jäätmed liigiti ära sorteerib. Võib öelda, et kui linn ei ole loonud nagu piisavalt täid võimalusi, siis ohtlike jäätmete üleandmiseks liigiti, et siis eks nad üldjuhul ikkagi sinna segaolme jäätmete sekka satuvad, aga see ongi meie eesmärk, et vähendada siis nende jäätmete ohtlikust ja need liigiti võimaldada neid liigit üle anda. Varasemalt on linnal olnud ohtlike jäätmete kogumisleping Olerexi tanklatega. Mõni aasta tagasi sealt kogumispunktid aga likvideeriti. Vahepealne tühimik ongi nüüd täidetud uute konteineritega, mis on aga tekitanud vastuseisu muinsuskaitseametis, just eelkõige erkse oranži värvi tõttu. Seda ma võin muinsuskaitsetele lubada, et nende targal kaasabil me mõtleme septembriks välja, millised need konteinerid siin vanalinna piiril hakkavad välja nägema, aga nad peavad siin olema. Kui inimesele ei ole võimalik oma asju ära anda soovitud distantsil või läheduses, siis hakatakse välja mõtlema igasuguseid kummalise alternatiive, mis on oluliselt kahjulikumad meie keskkonnale. Sellel aastal on Tallinna linnal plaanis juurde soetada veel 4 kogumispunkti, 2 lähevad Lasnamäele ja 2 Haabersti kanti. Esmaspäeval algab kaua oodatud kevadine koolivaheaeg. Koduõppest väsinud noortele on Tallinnas välja pakkuda arvukalt põnevaid koolivaheaja ettevõtmisi ja avastusretki nii veebikeskkonnas kui vabas õhus. Nädalajasest pausist koolitööst tuleks võtta maksimum, et vaimu värskendada ning igapäeva rutiinist välja tulla. Tallinnas on mitmeid spordiklubisi, muuseume ja noortekeskusi, kes pakuvad lastele ja noortele sisukaid vabaaja veetmise viise. Meil on terve rida igasuguseid tegevusi, mida me siis lastele ja noortele nädala kooli vahel pakkume. Ja tegelikult mitte ainult kooli vahel, vaid juba ka sel nädalavahetusel. Pakutakse nii videotreeninguid, keeletunde, mänge kui virtuaaltuure. Näiteks on võimalik läbi veebi ööpäeva ringselt külastada botaanikaaeda. Toimub ka mitmeid orienteerumismänge, nagu Linnamuuseumi korraldatud mängud Leia Lõvi või Tallinna legendide tõsielu. Tallinna Linnamuuseum meil on päris mitu filiaali ja me kõik oleme sel koolivaheajal, mis on kaunis eriline, eks, otsustanud panustada orienteerumismängudele, mida saab mängida mobiiliäppi abil. Et linnaruumis ise avastada, ise leida, seda võib teha nii perekonnaga, sõpradega kui ka üksi. Mäng Leia Lõvi pakkus põnevust juba eelmisel koolivaheajalgi. Just eelmisel koolivaheajal käisime koos perega
meil on kaks last ja kaks täiskasvanut siis seda lõvimängu tegemas. Algus mõtlesime, et kodulehel oli kirjas, et poolteist tundi on maksimum aeg, et mõtlesime küll, et teeme nii palju, kui lapsed jaksavad. Aga meie 7 ja 9 aastane laps suutsid kogu selle raja nagu väga hästi läbi teha ja kaasa teha. Haridusliku sisu pakub ka Miia Milla lastemuuseum Kadriorus, kus on võimalik roheliste e-reedete läbi silma peal hoida aiandusnippidel, loodusmaterjalidest meisterdamisel ning taimetarkustel. Lisaks sellele saab kodulehe vahendusel leida tegelikult suure veebikarusselli, sest et meil on seal olemas raadioteatrit, kuuldemänge, meisterdamisi, lihtsalt mänge oma vahel, nii et tegevusi jagub terveks koolivaheajaks ja ma usun, et isegi rohkem veel. Lisainfo toimuvate ürituste kohta on koondatud Haridusameti noorteinfo veebilehele. Ida-Tallinna keskhaigla ootab järgmisel nädalal üle 60-aastaseid inimesi vaktsineerima. Valida on kahe päeva vahel, kas järgmine teisipäev 20. aprill või laupäev 24. aprill. Oodatud on 60 plus vanuses riskirühma kuuluvad inimesed ja kõik 65 plus vanusegruppi kuuluvad inimesed. Vaktsineerimine toimub Pfizeri vaktsiiniga. Aega saab broneerida endale läbi üle riigilise digiregistratuuri digilugu.ee. Ida-Tallinna keskhaigla infektsioonikontrolli arst dr. Aino Rõõm rõhutab, kui oluline on riskirühma kuuluvate ja vanemate inimeste vaktsineerimine, sest seejärel saab liikuda järgmisesse etappi ja alustada teiste eagruppide vaktsineerimisega. Nõmme linnaosa elanikud peavad lähikuudel arvestama mitmete liikluspiirangutega. Uuel nädalal tehakse seal algust kvartalisiseste teede remondiga. Eeloleval esmaspäeval algab ulatuslik kvartalisisene teeremont Nõmmel. Nõmmel on kokku 184 kilometrit teid ja tänavaid ja käesoleva taastusremondi käigus saab siis korda 15 objekti. Aga prioriteediks on muidugi ka järgnevatel aastatel jätkuvalt teede korrashoid just see tõttu, et meie linnaruum teatavasti on jagatud. Meie sisesed kvartaalsed tänavad on maantetüüpi, kus liiguvad ikkagi samal tasandil nii sõiduautod kui ka jalakäijad ja jalgratturid, mis tõttu on äärmiselt oluline, et teekatetes ei oleks ebatasasus, et oleks ohutu ja turvaline liiklemiseks just jalakäijale. Tegemist on lihtsa teeremondiga. Me uuendame sõidude asfaltkatte, vahetame välja lagunenud äärekivid nendes kohtades, kus nad on, paigaldame uued. Ja kui töömaale jäävad kaevupäised, siis need me vahetame välja ujuvad tüüpi kaevupäiste vastu. No kui palju see kohalike elanike elu nüüd segab? Me üritame kohalike elanike elu häirida nii vähe kui võimalik, ehk et kodudele juurdepääs säilib, prügivedu toimib, kui toimub osadel tänavatel, kus meil neljal tänaval Saha, Laulu, Tähe ja Ugala tänavatel tuleb ka Tallinna vesi meiega kaasa kanalisatsiooni trass korrastama. Kui nendel tänavatel peaks toimuma lühiajalisi katkestusi tehnovõrkude töös, siis me teavitame kodanike sellest jooksvalt. Esmaspäeval algavad tööd Rajametsa tänaval ja nädal hiljem Moora ning Soone tänaval. End taastusremont tööd jõuavad veel mitmete väikeste Nõmme tänavateni. Nõmme linnaosa valitsuse üheks prioriteediks koolide ja lasteasutuste kõrval ongi just teede tänavad. Ja see on tegelikult jätkuv protsess. Sisekvartaalsete tänavate kõrval on meil tegelikult magistraalid, mis on juba praegu töös ja samamoodi ka, mis on varasematel aastatel korda tehtud. Et see töö on pidev ja seda tööd tuleb jätkata. Tööde maksumus on 1 miljon eurot ja lepinguline tähtaeg august 2021. Tallinnal on sel aastal kortermajade õueaedade rajamiseks eraldatud 24 000 eurot. Sellest on aga alles üle 14 000, mis tähendab, et kui kellelgi mõlgub mõttes oma maja hoovi uue haljastuse rajamine, siis just nüüd on õige aeg selleks linnalt toetust küsida. Vilde T88 on linna haljastustoetusega teinud oma maja esise lille rikkaks ning paigutanud trepikodade juurde ka rattahoidjad. Maja vanem on meil väga tubli. Peatal on hea meeskond ka. Meie usaldame teda. Ta on lihtsalt väga kena inimene ja meile meeldib siin majas elada. Need kivid ja need tema käib ise kusagilt objektide pealt, toob oma autoga. Ta kogu aeg uuendab ja teeb. Ja... Tallinna toetusmeede korteriühistutele on linnapilti muutumas. Tänavu on selleks meetmeks ette nähtud 24 000 eurot ja sellest on seni kulutatud ligi 9,5.
Hetkel on ju kõige õigem aeg ka alustada muruparandusega, sest eks talv ole omad jäljed ju jätnud, kus on näha talve kahjustused või eelmisest aastast juba jäänud kahjustused, et võiks alustada ja jätkata muru parandamisega ja samamoodi hetkel saab veel teha ka ilmselt hoolduslõikust. Päris kõige jaoks rohelise uue raha kulutada siiski ei saa. See on mõeldud haljastuse ja sellega seotud tööde rahastamiseks. Kindlasti me ei toeta vahendite ostmist, et rehad, labidad, kõik võimalikud muruniidukid, need tuleb ikkagi ühistul enda vahenditest osta, aga näiteks mullad või ka teenus selle muru külvamiseks, muru rajamiseks või haljastuse rajamiseks, see kuulub ka toetuse alla. Õnneks ei ole nakkavainult viirus, ka eeskuju nakatab ja seda on näha siin samas Vilde 88 majade ümbruses, kus ka teised majad on juba midagi ilusat enda ümber teinud. Kevad näitab oma päikeselist poolt. Nädalavahetuselgi on taevas selge ja ilm ilus. Eeloleval ööl on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Öö hakkul puhub kirdetuul 6-11 puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +2–+3 kraadi. Homme päeval vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub kirdetuul 6-11 puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8–11 kraadi. Pühapäeva öösel selge ilm. Puhub kirdetuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0–+2 kraadi. Pühapäeva päeval päikesepaisteline ilm. Puhub kirdetuul 5–11 meetrit sekundis, õhutemperatuur 9–12 kraadi. Ööl vastu esmaspäeva on selge ilm ja õhutemperatuur on 0–+2 kraadi. Esmaspäeva päeval vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub kirdetuul 5–9 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 9–12 kraadi. Tallinna uudised selleks nädalaks lõpetavad. Taas oleme eetris esmaspäeval. Pühapäeval aga kutsume teid vaatama Linnaelu nädalasaadet Tallinna Panoraam, mis algab pühapäeva õhtul kell 17.30, kanal 11. Ilusat nädalavahetust teile!